자게 디센시 난게 소소게 이게 릭슝당 낭출라 도나난게 창말라 닝군들레 슈기여 다 드링 데 가르사 군상 라메 셰룽네 쇼당 겨당 이슈정이 네 지도 카시 모터 쉬야이 아니 조보 부이 로야 졸로 칸데스로고레 디라 도나나로나 아니 제가 냠도 낭초기 콜라 테스트 캠바이나 아니 캐나솔라 마음발라 투베스그르바 basically we will concentrate on how to read Tibetan, and if possible it will be good to learn few words and the sentence structure and what was being said in this few sentences I'm going to introduce. यसरी पहिला चाहिँ पढ्नु सिक्नु सँगसँगै केही शब्द सिक्नु भयो भने अझै राम्रो अनि त्यसरी अनि यो पुस्तकतिर के लेख्नु भएको रहेछ त्योहरू अलिकति जानकारी भयो भने चाहिँ राम्रो हुन्छ सो Gao da masa tampa kikui pe mao da narodo lasa le dam pe dole. Gao da masa dam to give instruction. Dam pe pa kikui mao da narodo sutra pitaka sutra. Lasa le from देखि अब यो अगाडिको सेन्टेन्स चाहिँ राजालाई उपदेश दिएको सूत्र पिटका देखि from the Sutra Pitaka an instruction given to a king in a Sutra Pitaka in which it contains the instruction given to a king. From this Sutra Pitaka राजालाई उपदेश दिएको सूत्र पिटका देखि दास दुसा दुका यता क्या किको कि यदि तपाईहरुले अक्षर देख्नु सक्नु भएन भने चाहिँ 20 को डटहरु चाहिँ देखिएकै हुनुपर्छ त्यो देख्नुको लागि तपाईहरुले मोबाइल यसरी इनलार्ज गर्नुस् ठुलो पार्नुस् सबै देख्नुहुन्छ त्यो अहिले आँखाले नदेख्ने त्यो डटहरु पनि तपाईहरुले देख्न सक्नुहुन्छ दास दुसा दुका यता क्या किको कि nya dengbo nye na nyenta dengbo te ra gata ga yata gya la gelpa naropo ao ga rata da narodo ga yata gya sepchu gu ra gur na dugi nyente gelpo do gurna दास दुसा दुछ टाइम समय कायता केको कि न्याटिङबो nye na nyen ताटिङबो ते technically nyen is danger to come in due time, like as one becomes old,
like ultimately one will die as time goes by. So du ki ngen te tating po te, comma, threatened by the time समयको खतरा माने जस्तै जस्तै समय बित्दै जान्छ त्यस्तै नै उमेर सक्दै जान्छ दुगी न्यन्ते रगता गा गयता ग्या लागेल पनारोपो आओ गरता डनारो डोर गयता ग्या गेसेट गुरा गुरना as time passes if the king goes माने to leave this world जस्तै समय आउँछ राजा जानु पर्यो भने यो संसारलाई छोडेर जानु पर्यो भने ला नरु लो nga sa long sa pata pa yata cha naru cho da che mao za dang bao sha ding bo she sa she ra na ta na ma sa nam ra ta ja ding bo je sa je ma ki ku mi ao ba ra ta da nga sa dang tu ki ngen de gelpo do gyurna longchu zatang shenam che mitang ta longchu khajingmang jula bane si longchu sna gyunor raba gyunor nepali ma भन्ने हुन्छ धन सम्पत्ति longchu धन सम्पत्ति in English wealth or riches longchu mao za zabo za friends near and dear ones za friends those who are close to your heart za dang and wealth riches and those close to you and Baosha Dingbo She Sa She. If this is a contraction of Shenyan, then it is Kalyan Mitra. Ranatana Masa Nam pluralizer. Rajata Jatingbo Che Sa Che Ma Kikumi Ao Barata Tang Ngasa Tang. If the king goes leaving this world as the time goes by, the wealth, riches, near and dear ones, and Kalyan Mitras, pluralizer, Che Mitang. When you die, wealth, riches, those people close to you, and Kalyan Mitra will not follow you. Che mi dang will not follow you. That means you have to go alone, empty-handed. Ta dinas michik shiba yina michik shina ani sosola yebe gunor ani gabo nyebo ani shengen tezo kirangi chela yongi mareda kiran chikpo dogore deyang lakpa tongbala dogore kirangi chela gunor yang yongi mare thokpo thongmo yang yongi mare kiran chikpo lakpa tongbala dogores disungya dire ani मर्यो भन्ने धन सम्पत्ति इष्ट मित्र कल्याण मित्रहरू
ले चाहिँ तिम्रो पछि आउँदैन छे मिटाङ तिम्रो पछि आउँदैन Shatingbo xie sa xie go sa xie ju su nga sa sung. Every time you see Shatingbo xie sa xie is unquote. Go sa xie ju su nga sa sung. It is said in Sutra Pitaka saying, and then the quotation ends here. So from here to here is the quotation. From this lay, from the Sutra Pitaka, this from here to here, where is it? Till here is written in the Sutra Pitaka. Xie Sung, it is said in the Sutra Pitaka saying till this unquote. Oh no, we are so sakataka kayata kya tingbu ke sa ke ba shap chubu da ga tak na kikuni ka nga khang na sa ne khara kar au garata da danaruto yanga yang ke bu thak ni khang ne khar do yang kebu man kebu daga dak men pluralizer man mancheharu micho daga dak sana mangchire pluralizer kebu dak ni khanga khang nasa ne khara kar au garta da narudo yanga yang man concerning man from where go where means Nepali ma भन्ने चाहिँ जहाँ देखि जहाँ गए तापनि मान्छेहरू चाहिँ जहाँ देखि जहाँ गए तापनि. So in English, you start from any point and go wherever you may go from some point to any point, to go to any point, wherever one goes. Lasa le nakikuni garatata thagikuti batip ma bawo shakikushi nashin dashajudu rajataja jatingbo jesa je sashetusu ao parata ta nga sa tang. No matter where you go, जहाँ देखि जहाँ गए तापनि ले कर्मा nakikuni concerning the karma garatata thagikuti batip ma shadow bawo shakikushi nashin dashajudu like shadow. The karma like shadow rajataja jatingbo jesa shepjusu ao baratata nga sa tang. So the wealth will not come after you. What will follow you? From any point you go to any point, the karma will follow you like shadow. अब नेपालीमा भनिन्छ मान्छेहरू जहाँ देखि जहाँ गए तापनि
कर्म चाहिँ छाया जस्तै तिम्रो पछि पछि आउँछ. It will follow. Sung. So we unquote here. Sung. Unquote, and it is said in the Sutra Pitaka. Ta dingbu de sa te na ta la ta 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 tao ga dingbu ge sa da ta da ki ku di ka dik ka ki ku ki la sa le ba ya ta cha sa che pa la. Te nas na te song chang. Te song chang, therefore, tata, now. Therefore, now. नेपालीमा भन्ने चाहिँ त्यसकारण अहिले दाओ गाटेम्बो गे सततदा दकिकु दिका दिक्का किकु कि लासाले बायता चासा चे पा ला. Therefore, a karma, a sinful karma, misdeed, or a karma, action, virtuous action, or sinful deeds, le chepala, to what was being done, earn merit, or commit sin. त्यसकारण अहिले तपाईले पुण्य कि त पाप गे गेवाको गे दिक्पाको दिक पुण्य र पापको काम गरिएकोलाई गरिएकोमा for doing an action is either is virtuous action or misdeed, sinful action. Paratatala tel dashajutu, ao paratatala tel dashajutu, tatingbo te hakikui te, ao baratadasa de bashajubu, ao da kikudi tangadang, ao da kikudi anaro, shatingbo she sa she makikumi, mao nga narungo na ngun kayata kya nga kyang. For an action, virtuous action, earn merit or commit sin, whatever to what was been done, tell do right away, immediately. Tell do right away, immediately. Nepalima jatai thei thebu. The result of it, the result of earning merit, the result of committing sin, the result ao dakikudi da nga dang ao dakikudi this and this. Shatingbo she sa she makikumi mao nga narungo na ngun kayate kya nga kyang. Even though you don't see that this is the result of what was being done, let's say it's deed of earning merit or result of committing sin. So you don't see right away, even though you don't see it right away, the result of what you did. त्यसकारण अहिले पुण्य कि त पापको कर्म गरेकोलाई झट्टै तुरन्तै त्यसको परिणाम यो हो यो र यो भनेर
देख्नु नसके तापनि नदेखे तापनि क्याङ 다 가서 벽에 킹겐 솔루시비나 다디 결보직라 담베도 담스나 그냥 디치아 디마치아 신담 인스트럭트 제베도 도네다 카리 도낭라 카티어서나 듀기 년데 결보 도규나 다 듀기 년데 페나 칼레 튜처 링보첼라 다 결보 다 도고르서는 시고르바 점블링샤 디샤네 도고르바 아니 도고 중나 아니 롱저스나 규노르 자스나 아니 톡포 통모 당시에서나 아니 가서 칼린 미트라 초 키랑기 제라 용기 말다 결보 캐랑 시바이나 캐랑기 규노르당 가보이니 보단 데서 캐랑기 제라 용기 말다 다 미데서 칸에 가발티나양 다르질링 내 아메리카 파르도 침바이나양 레니 팁마 신두 제수탕다 규노르 키랑기 첼랭구 마레 용기 마레 이나양 레디 키랑기 수부 팁나 능신 수부 팁나 능신 키랑기 첼라 용기 레 숨버 시송 대송장 탄다 게디기 레 차발라 당에 개와 디사바이 나라 데부 디 충선선에 람상 통기요 마레 니 디바 디사바이 디 데부 나라 동엘 딘데 충선에 람상 용기요 마레 인텔도 데이 데부 디당 디오시 미먼장 다 람상 코라 니 개와사네 개와삭베 데부 디레 니 디바사바이 디와 디바삭베 데부 디레스는 간주 람상코랑 마통나양 나마남 양아양 차섭주 취다 취사나로 소사스 사섭주수 마키쿠미 아오가야타 게섭주 규라 규와라 미규월 차나로 초가사 촉샤키쿠싱아 싱다섭주 두사 듀라 바바바바 하키쿠이페 차딩보체 랑아랑 가키쿠기사기 냐마사 냠사셉추수 마야타 냐나로뇽아뇽 와라왈 아오카야타 게세추규라규르 따딩보테 남양 never ever 남양 never ever 펠겔라타 먼저 짜와네 큐네 다 딘직 민기 남장 망보 여러봐 남양 짜와네 큐네 짜와네 차섭지 취다주 산으로 소사수 사십주수 마기구미 아오가이다 게십주 규라 규르스나 취수수 미규르스나 톨라두고 말해 그냥 개와사과이나양 그냥 개와사과의 데부디 람상 마용나양 그냥기 개와사과디 톨라두고 말해 숨겨래 딕바사과이나양 당에 딕바사과인 가야 중마선 디레생겨 말에 딕바사과기 데부디 그랑기 동len 제국이요래 ngachi matok sooner or later ngachi matok gewasakbe debu dewa thopgire dikbasakbe debu la ani tungel yungre seni di thandarang debu machunayang ngachi matok tenden 데부 코르기레 숨겨래
Namyang chususu migur, never ever will it be wasted. Never ever will it be wasted. Sooner or later, even the result doesn't materialize right away. Sooner or later, you will have the result, either you like it or not. Migur chana cho gasa chok together. For example, if you want to plant a flower, many favorable conditions should come together. There should be carbon dioxide, water, manure, water, and then favorable climate. Only then it will start growing. Likewise, migur war choksing, it will accumulate. Accumulate सकेको सिंह र कहिले पनि खेरो जाँदैन, पुण्य कमाएको तपाईको खेरो जाँदैन र पाप गरेको पनि तपाईले परिणाम चाहिँ भोग्नै पर्छ। कुनै पनि पोजिटिभ कि त नेगेटिभ कुनैमा पनि त्यो जे गर्यो त्यसको राम्रो गरेको छ भने चाहिँ त्यसको राम्रो परिणाम हुन्छ, नराम्रो गरेको छ भने चाहिँ नराम्रो परिणाम सामना गर्नुपर्छ। कुनै एक्सन कर्म खेरो जाँदैन र छोक्सिङ जम्मा भएर सिङ दस दु सा दु ला बा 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 हाकी कुई पे छाटिङ बोचे at the time when the time befalls, when the time comes, समय आइपरेको समय आइपरेको समय, when the time comes, rangarang kakikukisagi rangrangi by each one of us. Rangrangi by each one of us. Afoi nyamasa nyamsa chepchusu maeta nyanaro nyonga nyong. Warawar awo gaeta keshetu gyura gyur. न्याम्सो न्योङ तपाईले अनुभव गर्नुपर्छ। समय आइपरेको समय त्यसको फल तपाईले सामना गर्नुपर्छ, भोग्नुपर्छ। राम्रो गरेको पनि राम्रो परिणाम आउँछ, नराम्रो गरेको पाप चाहिँ तिमीले भोग्नुपर्छ। ढिलो छिटो मात्रै हो, तुरन्तै त्यसको परिणाम यो भनेर देखाउन सक्दैन भनेर चाहिँ यहाँ यो भन्नु हुँदैछ।